รียมพร้อมสวัสดีค่ะ สวัสดีครับ มา Good แล้ว evening, welcome to Triple M. Yay Steven thank you welcome back And I'm about to open the bar now. okay so today the chef is Mark yes Steven and do you know what we're going to cook today I guess you see from the what you call thumbnails what I put on is a chicken dish so we're going to wait for few moment อ๋อพี่แพรมาแล้วสวัสดีค่ะพี่แพรกำลังคิดอยู่เลยว่าจะไปหยิบโทรศัพท์มาตามพี่แพรแต่ว่ามาก่อนแล้วนะพี่แพรเป็นคนที่สองพี่นัทคนแรกพี่แพรเป็นคนที่สามสตีเวนคนที่สองแล้วก็พี่แพรคนที่สามเดี๋ยวรอลืมทาปากเดี๋ยวไปทาปากก่อนดีไหมI did not put my lipstick on so I should have put my lipstick on and come back yeah let's wait for Mark and then he come back and we can talk to everyone so the same we're going to switch between English and Thai so that Anyway, the theme today is chicken and pear. okay That's the theme today. Because it's up to you if you want to talk to Steven you can do in English as well or in Thai yeah doesn't matter so I will be talking in both Thai and English because there will be mom hopefully mom will be watching as well and Steven our FC our fan from the beginning yeah so Steven want to know what Mark is cooking tonight yeah okay so this pear look green is that the requirement yeah it will be for the dessert You should pack them pear. They're normally green. I think you're probably thinking of a different type of pear, Stephen. You've got another pear, I think they're different colour. But anyway, the green ones I tend to use. They are over here. You probably can't see me up there. But anyway, yeah. yeah you can put it up like hang on because it's taller not bright yeah it's not bright the pear not bright No, right. But different type of pear. oh is it ตัวเปียกสวัสดีค่ะพี่นัท Cheers. ต้องมีได้ดื่มก่อนเนอะ Cheers พี่นัททักพี่แพรนะคะ Okay, so tonight we're doing so we're doing chicken. So we're gonna not use the whole chicken, we're gonna use bits of it. So we're basically gonna have chicken pan fried with a creamy mushroom sauce, with potatoes, leeks and spring onion. So like a fancy French style dish. And then for dessert we're having pear that's been poached in like a sugar syrup. I'm actually going to improve the recipe by putting a bit of spices in it as well. And we make a quick chocolate sauce to go with it. โอเควันนี้นะคะจะทำเมนูไก่ก็คือจะเอาไก่เป็นส่วนๆนะคะมาแพนฟรายก็คือมาทอดแล้วก็มีซอสมีลีกมีโพเทโต้ก็คือมันฝรั่งนะคะถ้าภาษาฝรั่งเศสก็จะเป็นปอมเดอแตนะคะแล้วก็มีของหวานด้วยนะคะวันนี้ก็จะเป็นแพรเอาไปต้มกับน้ำซอสนะคะเอาไปต้มกับน้ำใส่น้ำตาลแล้วก็จะใส่มาร์คบอกว่าจะพัฒนาสูตรด้วยการใช้สไปซ์คือเครื่องเทศใส่ลงไปด้วยนะคะเดี๋ยวขอทักทายพี่นัทเข้ามาแล้วพี่บัวสวัสดีค่ะนะคะพี่บัวมาแล้วขอบคุณมากๆเลยนะคะที่ไลฟ์นะคะที่ไลฟ์น้องมี่นะคะ Michael yes Mark already have the beer and No, I think the question is yes, that's my first beer of the day. Michael I asked was a bit busy today. I didn't get it. this MGM just crack a beer oh that means like is it your first beer that is correct oh he's a good boy today just the first beer of the day yeah because we've been busy in the morning And the afternoon. and afternoon
I went to the dentist ไปหาหมอฟันมา แล้วก็เอาที่ดัดฟันออกแล้ว I took out the brace here so now I can smile hello with normal okay ทุกคนทักกันไปนะจ๊ะโอเค Stephen say hello to นัชชานะจ๊ะโอเค Michael say hello to Stephen Yeah. ตอนนี้เมียกำลังจะถูกดูด So what I'm doing now is getting a saucepan, putting water in it, and yeah, you want to say hello to everybody? มาโชว์ผมก่อน So I'm going to get these potatoes. So I've got 3 here. Maybe I just need 2. What do you reckon? 3 3? one each Yep. Okay. So we've got 1 potato each. So the real easy, 1 potato per person. Just peel it, boil it, not fully boiled, half boiled, and then we'll slice it up, and then we'll pan fry it later. So Okay. we'll do this step first now, and then we'll look at the pears, and then we'll come back to the chicken after that. อือฮึโอเค ก็เดี๋ยวจะเตรียมขั้นตอนของมันฝรั่งก่อนนะคะ จะเอาไปต้มทั้งลูกนะคะ เมื่อกี้ก่อนที่จะมาไลฟ์มีการหาข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญมานะคะ มีผู้เชี่ยวชาญแนะนำมาว่าต้มทั้งลูกดีกว่านะคะ ผู้เชี่ยวชาญท่านนั้นก็รู้ดีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวค่อยเอามาหั่นแล้วก็เอาไปทอดให้เหลืองค่ะ Is Mum on the call? Is mom here? How can mom say hello? Hello, Mum. If you're on the call, hello. Okay.จะดูอ๋อ ปอกไปแล้วพี่แพร so my friend said I don't need to peel the skin but that's okay we do with the skin out today Yeah, we normally peel the skin. Okay. But you're right, you don't have to, but... Next time we will leave the skin on to see the difference, yeah? We can experiment in the kitchen. Michael said the cricket is looking good. Okay, very good. I just turned the cricket off, by the way, because we're doing the show now. So I need you guys to keep me up to date with what's happening. Okay, got the pot of potatoes in a pot with water. So we'll just bring it to the boil. น้องมี่ has our family great journey คือชื่อพี่บัวนะจ๊ะเรียกพี่บัวได้เลยจ้ะแล้วก็พี่บัวจ้าน้องมี่นะคะมีมี่วิวนะคะชาแนล Cricket stump for the day what does stump mean It means it's finished for today. Okay cricket finish for today Okay But cricket, test match, goes for 5 days for those that don't follow cricket. So this is day number 3. There's still another 2 more days. โอเคค่ะอลิสาเพิ่งเข้ามานะคะอลิสาสวัสดีทุกคนค่ะแต่ว่าอลิสากำลังกลับบ้านไม่สะดวกพิมพ์ค่ะไม่เป็นไรจ้า Okay, so this one, we basically just making a sugar syrup. The recipe is, if I follow the recipe strictly, it's 120 grams of caster sugar, 175 mils of dessert wine. ให้ก่อนถ้าเกิดว่าทำตามสูตรเป๊ะๆนะคะจะต้องใส่น้ำตาลทรายละเอียด caster sugar 120 กรัมนะคะแล้วก็175มิลลิลิตรไวน์ทำอาหารค่ะ And 1 lemon. แล้วก็ใส่มะนาว1ลูกค่ะน้ำมะนาว And water. แล้วก็น้ำค่ะ But I'm going to change the recipe because 175 mils of dessert wine, that's a lot. I'm just going to put a little bit of dessert wine in, probably half of a lemon. And I'm going to add some spices, so I'm thinking of adding some vanilla and something like pear, maybe a bit of cinnamon. cinnamon Cinnamon would be good. So Okay. we just got to tweak the recipe a bit.
มาร์กบอกว่าถ้าเกิดทำตามสูตรเป๊ะๆเนี่ยมันใช้ไวน์ทำอาหารเยอะเกินไปนะคะเขาจะลดลงค่ะ ก็จะปรับสูตรให้ตามที่เราอยากจะทำนะคะ แต่เพียงแต่ว่าคือ adjust ให้ได้ตามที่เราต้องการนะแล้วก็จะใส่ซินนามอนคืออบเชยลงไปด้วยแล้วก็ใส่น้ำตาลนะ 120 grams of caster sugar. Stephen said those Peckham are green. If you use right one, it will go too mushy. Yeah. That's a question. That's a good feedback. Mushy mean to get all soft and soggy. The idea here is you don't overcook the pear. You just cook it just enough so they've still got some firmness, but don't overcook them, otherwise they get soft and mushy. So yeah, good feedback there. Thank you. Yep. ถ้าเกิดว่าใช้ลูกแพรที่มันสุกเกินไปเวลาเอาไปต้มเดี๋ยวมันจะเละเกินไปนะคะ เราก็เอาที่มันห่ำๆนิดนึงอันนี้ใส่น้ำตาลลงไปแล้วค่ะพี่เพชรคะ our family ชื่อพี่บัวค่ะ So I've got some bits and pieces of lemon from other recipes, so I'm just putting all them in. So that's all we need. The lemon really is just to stop the pear from going brown. That's probably the main one. โอเคบอกว่าใส่น้ำมะนาวเพื่อไม่ให้เขาบอกไงเมื่อไม่ให้แพรมันดำอะนะ And I would even say throw in. No No. you don't want the bitterness of the skin Yeah, fair enough. มาร์กบอกว่าจะใส่เปลือกจะใส่เปลือกมะนาวลงไปต้มโดยไม่บอกไม่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวขมเปลือกพี่แพรกลัวมะนาวเหมือนแดกคูล่ากลัวกระเทียมเลยใช่ไหมSteven said if you don't have caster sugar can you substitute with the normal sugar Yes, you can. yes you Is can it Steven sugar normal sugar? yeah but it's more Caster sugar fine is thinner, very thin. Other sugar is a bit thicker, that's all. Come on, Meal. Maybe you want to show people the difference between caster sugar and normal sugar? No? Yes, I Sure. would actually. It's there's also another word for it. It's actually called meals. โอ้ย Meals. เอามีออกไป Daddy! don't be so noisy I just wiped some lemon juice on Mia's forehead, so she was happy with that. Okay, so bit of dessert wine. ขออนุญาตทักเดี๋ยวนะทุกทั่วทิศเดี๋ยวนะเห็นชื่อ ทุกทิศทั่วแดนนะคะมาชมมาลุ้นมาชิมครับขอบคุณค่ะทุกทิศทั่วแด So น here's ค่ะ some beautiful wine that Mum recently bought for us, dessert wine. It's called mead. It comes from Mudgee, a town called Mudgee. อันนี้เป็นไวน์ที่แม่มาร์คซื้อมาให้นะคะซื้อมาจากมัดจี้ค่ะเป็นดิเซอร์ทไวน์นะคะเป็นไวน์สำหรับทำของหวานค่ะ Ow! Ow! You get me! Good work, Mona. Hey! Steven asks what about raw sugar is it that acceptable That's okay. But Devo, just get caster sugar. It's easy. Did Very you simple. Did you hear that, Steven? Just get caster sugar. Okay. Someone can get this up when they put that. ปีเมีย Right. I think น้อง someone. สีชาม Here's สวัส one ดีค่ะ cinnamon here. See it. I'll put that in there. ใส่ซินนามอนไป1แท่งนะคะ พี่ปูฟองเซ่สวัสดีจ้า Oh because Steven doesn't have caster sugar in the pantry Oh, gee, Stephen, if you or Jane or the kids, you must cook cakes or something. You use caster sugar. It's a standard thing to have in your pantry. Okay. เพื่อนเขากำลังบอกว่าในบ้านเขาไม่มี caster sugar นะคะเขาถึงได้ถามว่าใช้น้ำตาลธรรมดาหรือว่าน้ำตาลทรายแดงแทนน้ำตาล caster sugar ได้ไหมนะคะ I'm แต่ gonna มาร์ค add เขา a บอก bit ว่า of vanilla. ใส่วานิลานะคะ มาร์คเขาบอกว่าไปซื้อเถอะ สตีเวนเขาบอกเขาไม่มีอยู่ในครัวนะคะ ทุกที่ทั่วแดนบอกว่าพ่อบ้านฝรั่งทำอาหารเก่งนะ ใช่ค่ะ พอทำได้ค่ะ ท
ทุกคนพอทำได้หัดทำไปเรื่อยๆค่ะ อยากทานอะไรก็คือเปิดสูตรทำตามเลยค่ะ ถ้าอร่อยก็ทำอีก ถ้าไม่อร่อยก็ไม่ทำอีกค่ะ พี่อ้อสวัสดีจ้า Yeah, I'm busy. พี่บัวคะปูฟองพิวฟรานซ์คือพี่ปูนะคะ แมวจะเรียกปูฟรองเซ่ And a cup of water. I'm going to just put enough water in that it will go 3/4 of the way up to the pear. มาร์คเขาจะใส่น้ำลงไปนะคะ จะเอาแบบว่าให้เกือบท่วมจ้าพี่แพรยังอยู่ค่ะ Okay, so the syrup we'll just bring to the boil, and then we'll add the pear. Now the pear I've got to peel and Okay. go. เดี๋ยวจะเอาหม้อนี้ไปตั้ง It's smelling very good. I think the dessert wine is really makes a difference too. เดี๋ยว So จะ it's เอา very หม้อ good. นี้ไปตั้งไฟข้างหลังนะคะ ก็คือมาร์คบอกว่าอันนี้หอมแล้วค่ะ หอม เดี๋ยวจะเอาไปตั้งไฟ ข้างหลังมีอุปกรณ์นะ เห็นไหม มีขาตั้งกล้องอยู่ตัวหรือจะย้ายไฟ ขออนุญาตบอกพี่ปูคุณเจอนี่คือพี่บัวจ้ะบอกชื่อกันเนาะได้รู้จักกัน Now the pear. By the way, the recipe book we're using is this one here. I picked up over the years. นะฮะ Not เราใช้ bad book. เราใช้จากสูตรหนังสือเล่มนี้นะคะ And that'll be approved by Devo. Only $10. I got that for a bargain price. I was happy with that. Picked it up in the shop. Only $10. ใช้สูตร Anyway จากเล่มนี้อ่าฮะ So what we're cooking here is this one here. Okay, so see how the pear has been peeled, but the the stem has been stalk left on there. stock เนาะ Yeah, the stalk has been left on there. So we'll do the same sort of thing. You've got a beautiful chocolate sauce down the bottom, and of course you've got some ivory on top. So Okay. this is what we want to replicate. เราอยากจะทำให้มันออกมาเป็นแบบนี้นะคะ มีแพรแล้วก็มีก้านอยู่ข้างบน เดี๋ยวเราจะเก็บก้านไว้ เราจะปอกเปลือกออกค่ะ แล้วก็จะทำช็อกโกแลตซอส แล้วก็โรยด้วยไอซิ่งชูการ์แล้วก็กินกับไอศครีม ไอติม ไอติม We ค่ะ don't have ice cream, I don't think, so it will just be that. อ๋อสิชากำลังกินลูกแพร Could กินไอ someone ติม eat เหรอ all the คะ ice เมีย cream? ไอติม อ๋อเมียบอกกินไอติมนะคะ ไม่ใช่ไอศ Okay, ครี so ม I'm gonna peel the pear. ป้าแพรก็บอกไอติมไม่ใช่ไอศครีม the potato is boiling ตอนนี้หม้อมันฝรั่งต้มของเราก็เดือดแล้วนะคะ เดี๋ยวต้มไปให้มันสุกสักพักหนึ่งค่ะ อ๋อไม่จะกินลูกแพรไม่ใช่กินอยู่ใช่ไหม Okay, first one pear peeled. You know what? If you can peel, it's like the same line when you come up. Like try to, you know, make it like one long line. You know what I mean? Do you want me to do the correction? Apparently Mel wants to take over, so I will then move on to the chicken. I think Mel's been a bit fancy here. Where's another? Where is another? And the third pear. So Oh, it's basically one pear per person, one potato per person, one piece of chicken per person. Nice and simple. okay.
คือแมวบอกมาร์กว่าพยายามจะให้มันเป็นแบบว่า ให้มันเป็นเขาเรียกอะไรนะลายเดียวอะนึกออกปะไม่ให้มันเป็นคลื่นอะ And I'm just thinking that the syrup that we're making to cook it in, don't throw that away, keep that. You can reuse it again for other bits and pieces. So we'll probably do something with it again next week. มาร์กบอกว่าเดี๋ยวน้ำเชื่อมที่ต้มไว้นะคะ จะไม่ทิ้งนะ จะเอาเก็บไว้ทำอย่างอื่นดูสิ Okay, so everybody can see what Mal's doing. ทำให้มันเป็นแบบไม่เป็นคลื่นอะแบบว่าให้มันเป็นเส้นเดียวอะถ้าเปรียบเทียบกับอันนี้เห็นปะตะปุ่มตะป่ำใช่ไหม Just make sure they pair the each. มี่น่าจะเป็นน้องสุดนะคะในนี้ คือเดี๋ยวนี้ทำอาหารแล้วอยากจะทำให้มันเนียบ so I want to be neat more neat not just whatever คือไม่ใช่ว่าทำแบบทรงเดชอะนะ เอาให้สวยด้วย ให้น่ากินด้วย โอเค one more Oh, Steven said if he has 17 years old son, he will need more than one pair. This is me, the one. Yep, go for it, Steven. Depends Maybe on how hungry you are. do two You for can have two per person if you want. If you've got hungry people. Patrick. But normally the people should be eating the main or maybe even a starter before they hit the dessert. They shouldn't need two pairs. Okay, what are we going to use for the spring onion? Maybe. Yeah. Yeah, use just the stem. That's all we have? This one, Oh yeah, that's all. maybe that one. This one here. No, it's not like a stem. You know, in the photo, it's just like a stem bit, like a leaf. Okay. เสร็จแล้วค่ะ จริงๆ ควรจะมีอันนี้เอาไว้ใส่ขยะเดี๋ยว แอบเสียดายเนื้อที่ขูดทิ้ง พี่แพรสะดุ้งนะแมวพูดพี่แพรสะดุ้งเลยใช่ไหมอันนี้เป็นซีชา อันนี้เป็นลีกอะมันจะเป็นต้นหอมต้นกระเทียมนะ อ๋อ ทุกทิศทั่วแดน ชื่อคุณแดนนะคะ ขอบคุณค่ะคุณแดน Are you using that whole leek? no what we have That's a lot. เมียถามจะใช้ลีกทั้งหมดนี้เลยเหรอ บอกว่าไม่นะคะ Are you gonna narrate everything I say? yes เมียบอกว่าจะพากทุกอย่างที่เมียพูดเหรอคะ บอกใช่แล้ว Chicken feet, poops, unicorns. เมียบอกว่าไก่ยูนิคอร์น Okay, so we've got our leek here. You probably noticed I just took that out of the fridge before. So a leek. So you basically got three parts to the leek. You've got you want this now you've got the Okay. green part here. yeah So this part here over to about here. You tend to throw that bit away. And then you got the white part. what is this part The white part, the green part, อ๋อ and then you've got the stem part. โอเค อันนี้รากนะ ส่วนสีขาว แล้วก็ส่วนใบ So the first thing I'm going to do is cut to about here. Yeah, Cut the end of the here. So these bits we won't use. Just put in here for the
garbage yep Okay, and here's a little tip if you want to wash because it can be a little bit of dirt in here. What I do is I just gently hang on put the knife here in a couple of spots like that. Just let it open up a bit and then I'll put it under water. เพราะว่าส่วนนี้นะคะ บางทีมันจะมีดินติดนะ เราก็นี่เห็นปะเราก็จะกรีดออกมาแล้วเดี๋ยวจะเอาไปล้างค่ะ ใช่พี่แพรซอสเซจวอดัวมีหนังสืออยู่ค่ะซอสเซจวอดัวใส่ลีกค่ะพี่แพรเคยทำอยู่ตอนอยู่สวิตใส่ลีกมีสูตร So what ได้ I แล้ว do ค่ะ here is the best bit is the white bit, but they're both good. So we're going to cook it in chunks. So the idea would be 1 chunk of white per person. Is that not too thick? And apparently it's too thick, I think it's good. Okay. And then we'll do white with dinner, the green one, Okay. 1 per person. It doesn't matter if the outside comes out a bit. Okay. พี่ลินสวัสดีจ้า Okay. And then this one is still a bit, I'm going to take off a few layers because it's a bit thick. Go in a bit more. โอเคสตีเวนบอกว่าอันนี้อย่าทิ้งนะคะ เอาไว้ใส่ต้มไก่ได้ Steven suggest that keep for the chicken soup Yeah, good idea. And we'll probably make chicken stock sometime this week. Steven With the leftover suggested. chicken, with the leftover chicken here, we'll probably make chicken stock. Not tonight. Yep. Michael said those leaf green make a great addition to a stock Okay, so this stuff, the leftover or the trimmings, we'll throw into a stock later in the week. Yeah, thanks guys for the tip. Oh it's not the garbage Yep, so that's not the garbage, that will be for the stock. Let me read this Steven said what I do with my leaf is chop it in half lengthway to wash out the residual dirt in the leaf Okay, Yeah. good tip. but it depends on how you want the Yeah. shape of the leaf as well right Yeah. no hang on just this Yeah. so you cut 3 Yep, I'm going to cut 3 ways here. don't have to be like that yeah Yep. 1 2 3 yeah And I'm going to throw this in as well. So this is basically the spring onion, and this is the white bit from the spring onion. So we're talking about the spring onion, which is the long one, and that's the white bit at the bottom. Yes. Funny enough, we had a discussion about onions in the family, just within the family, and there's a lot of confusion because spring onion, not everybody calls it the same thing. So you can be talking about other type of onion as well. So yeah, Okay. anyway. So this is what we got here. This is the white part of the spring onion. Okay, we're on track. All good. โอเคซีชาบอกว่าเพื่อนเหมือนเพื่อนซีชาเอาใบกระเทียมมาทำกุ้ยช่ายแทนใบกุ้ยช่ายอ๋อโอเคค่ะพี่แพรบอกว่าใบเขียวๆเอามาซอยเล็กๆผัดเนยทานคู่กับสเต็กทุกอย่างอย่าทิ้งเอามาซอยบางๆโรยแต่งหน้าอาหาร so yes Steven พี่แพร said Prayer tea said we use the leaf the green one slice it thinly and then we fry with the butter you eat with steak it's good too Okay, the pear I'm going to put in the sugar syrup. It's now boiling, so you're going to gently poach them. Okay. อันนี้จะเอาไปใส่ในหม้อนู้นนะคะใส่ลิงก์เพื่อเข้าร่วมได้ไหมแองเจล่าชาร์ลอตไม่ได้ค่ะเพราะว่าอันนี้ทำจาก YouTube โดยตรงค่ะไม่ได้ขึ้นสตรีมยาร์ดนะคะ so today I use the YouTube not a stream yard You probably can't see, but what I've done is I've stood up the pear, so it's standing up, because the base of the pear is actually the thickest part of the pear. So we cook that first, and then later we can turn the pear over to the side if we want to, and cook the top part. โอเคมาบอกว่าเขาเอาลูกแพรตั้งนะคะ เพราะว่าส่วนก้นมันหนากว่าใช่ไหมก็ให้มันสุกก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยเอียงลงค่ะ โอเค
มันฝรั่งมาร์กปิดแล้วนะคะจิวันเดซิให้ทานนะอันนี้มาร์กเอามันฝรั่งออกมาแล้วค่ะWhere's MGM apron? In fact, I'm thinking we might swap and poach it here. This one's the perfect size. So you get the syrup going up higher. Yeah. Let me just. โอเคมาร์กบอกว่าจะเปลี่ยนหม้อนะคะเป็นหม้อเล็กแทนจะได้เอามันจะได้ cover แพรมันจะได้ท่วมตัวแพรนะคะ He changed the pot so that all the liquid is cover the pan Okay. Angela So you can see what I've done. Can you put the Okay sorry yeah I've done it, and they're actually fully, pretty much fully covering it. Okay. Okay They're flowing around. That's the sugar syrup there. โอเคแองเจล่าบอกว่ารสชาติดีหรือไม่เพราะต้นหอมแข็งแรงอันนี้เดาว่าเพราะต้นหอมมันกลิ่นมันแรงใช่ไหมคะ so ดีค่ะรสชาติดีค่ะไม่ได้กินมีกลิ่นแรงเลยค่ะไม่แรงเหมือนต้นหอมหรือกระเทียมเลยค่ะกลิ่นธรรมดาเลย Okay, so we're going to let the potatoes cool down a bit before I cut them. So what I'm going to do now is start preparing the chicken. So this one we'll put. ได้ค่ะพี่เนาะใช่ไหมคะที่สวิตเขาก็ใช้แทนกุ้ยช่ายเนาะไอใบข So อง this is ready for ลิก cooking. ที่เยอรมันเขาก็บอกว่าใช้Angela Charlotte ไม่แน่ใจว่าคนไทยหรือฝรั่งนะ I'm not sure if Angela Charlotte is Thai or Aussie or you know Angela. Who's Angela? it's you ไม่อ่ะ Okay. Dolly did a lot of background noise here. I've got some mushrooms here soaking. So you probably we haven't explained what we've done. So we bought a packet of dried mushrooms. อันนี้เป็นเห็ดรวมนะคะซึ่งเราซื้อมาเป็นถุงแบบนี้นะคะโอเค So what you do when you get dried mushroom like this, you soak it in water first อันนี้แช่ในน้ำค่ะ to dehydrate them. เพื่อที่จะให้มันไม่แห้งหายแห้งเขาเรียกว่าอะไรนิ่มเหรอ So this will go in our cream sauce. Michael Angela Charlotte is Mia And what we can also do is this is effectively a mushroom stock. So instead of using chicken stock, you can use mushroom stock and put that into your cream sauce. It can be very strong. I'm still going to use chicken stock and use a little bit of it, not too much, because it can be too overpowering. โอเคอันนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในครีมซอสนะคะแต่ว่าอาจจะใส่ไม่มากค่ะเพราะว่ามันอาจจะแรงเกินไปทุกคนค่ะ Angela Charlotte คือมีอานะ It's คะ because when you're online and you're commenting on videos, you don't want people to know your real name. โอเค Okay, so let me maybe change the knife so let's cut the chicken. maybe cut that first Everyone's gonna cut the chicken. พูดภาษาไทยดีกว่า Oops นะพูดดิเอาหมาออกไป รู้แล้วลักนี่มันในครัวเอาหมาออกไป Everyone, I was Angela Charlotte. Mia, can you hand away, please? Oh yeah. Bye. โอ้ย Okay. ให้มาร์คเปลี่ยนมีดเพราะว่ามีดอันนี้ไม่น่าจะคม Okay, so I'm just gonna. So this is basically chicken
a whole chicken, $10. Mommy. So we'll cut it up into bits and pieces. I think we've done that before in a previous บัตเตอร์ชิคเก้น section. เดี๋ยวมาร์กจะใช้ไก่จริงๆเขาบอกให้ซื้อไก่เป็นชิ้นอกไก่ที่มีติดหนังนะคะ แต่ว่าที่ออสเตรเลียที่เราไปซื้ออัลดี้อ่ะมันไม่มีอกไก่ติดหนังก็เลยตัดสินใจว่าซื้อเป็นตัวแล้วก็มาเลาะเอาดีกว่า So this one we just need to be mindful. The way we want to cut it is we want Shay. both skin and meat. Shay. มาร์กบอกว่าเราต้องระวังในการหั่นเลาะกระดูกนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้มีทั้งเนื้อและหนัง Do we reduce the fat? Yep. โอเค น้องมี่ลงกล่อง โอเคค่ะ Getting the beautiful smell of the pear cooking in the syrup. It smells amazing. Very good. So, ไม่ get the Shay. so Yeah. this is put the chicken in. yeah the bowl Which one? yeah that Milo. Milo. Shay. it's okay what you have for yeah Okay, so we don't want chicken legs today, so I'll just take the chicken leg off. วันนี้เราจะไม่เอาขาไก่นะคะ We will use some of the wing, the drummer, the mini part of the wing. So I'm going to take that bit off. Sit. ครัวพี่สิริบอกว่า hello nice to watching you video and your cook is well you cook very well Who said that? ครัวพี่สิริ kitchen พี่สิริ kitchen Okay, thank you. thank you very much ค่ะ Shay. Shay. Good boy. ได้จากพี่แพรเปิดฟัง อีเย็นทำอาหารเช้าได้ค่ะ ทางฝั่งยุโรปจะเป็นเวลาเช้านะคะ อาจจะกำลังยุ่งวุ่นวายกับครอบครัวเตรียมอาหารอะไรอย่างนี้นะคะ ตามสบายเลยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามาฟังมาเปิดไว้นะคะ Shay. If we want to, we can use, Shay. Milo. Shay. this can be one of them we use. นะคะ Depend on what people want. So yeah okay we can check with everybody that's invited for dinner tonight what they would like, which part they would like to have. Shay. เดี๋ยวอาจจะใช้อันนี้นะคะ แต่เดี๋ยวดูก่อน Shay. I said I put that for the bowl of the Yes. Shay. Okay, and then we got the other one, the other leg over here. okay So at the moment we've got a one-legged chicken here. Milo. It's missing a leg. Shay. You don't see too many one-legged chickens around. Good boy. Shay. Shay. อันนี้ chicken Maryland เนี่ย Milo. That is chicken Maryland, yes, correct. ตัวเปียก chicken Maryland คือ Leg อันนี้ and นะ thigh both together make chicken Maryland. Shay. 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 Milo. Shay. Okay, can we have a plate? No, use that one. Don't use that one. Oh, yeah. Okay, so this is the options for what we're going to cook tonight. Okay, and then we've got chicken breast. So we go down the middle here at the back of the chicken. อันนี้เดี๋ยวจะแล่ส่วนของอกไก่นะคะ And remember, you want the skin left on too. แล้วเราจะต้องเก็บหนังไว้นะคะ อันนี้ควรจะใช้มีดที่คมนิดนึงนะ And you don't want to leave too much meat on the bone. So if you do it right, pretty much all the meat comes off. Shay. If you've got lots of meat left on there, it just means you need to practice more when you cut your chicken.
There's a lot of left. I've got a bit left, but let's put a stock. That's okay. Okay. Shake. Shake. อาซิชาดูชินจังด้วย Now what we've got here is, we'll just move that over here and I'll show you. So what we've got here is, we've got the option of cutting this into two. So you've got one just chicken breast, and you've got one that's a bit of chicken breast, and a mini drummet, which would, for me personally, would be pretty tasty. So I would be in favour of cutting this right there. Okay, and that's actually a fancy one. Okay, that will go for stir fry fish and pieces like that. This will be a fancy way of serving it. So you want to get the skin nice and brown when you cook it. So you've got a mini drummet and a bit of the chicken breast, and you've got lots of skin. So that should be it. When you look at it, that's the white meat and that's the brown meat. That's what you want. So this one I think would be definitely an option for cooking. This one is also an option, but just the white meat. Yeah. So I think already we've probably got enough here for what we want. Yeah. So what we can do is cook 4 and probably cut one in half later when we serve it. Yeah. What do you think, Mal? No, we don't cut. We serve one each on each plate. Okay. So that means we only need 3 pieces, Mal. Yeah. Yeah. So what will we go for? We're going to put a. No, that is too little. Just cook more. Spare. Okay. กำลังถกเถียงนะคะว่าจะเอาส่วนไหนดี บอกเอาหมด4ชิ้นเลยนะคะแบบนี้เพราะว่าเหมือนชิ้นมันเล็กอะเดี๋ยวไม่อิ่มพี่ทิพย์สวัสดีจ้า Steven said that must be a very good sharp knife It is, yes. We've got a sharpener. Maybe Mel, you want to show everybody our knife sharpener? โอเคเดี๋ยว It's not a joke, it's actually a knife sharpener. พี่ทิพย์สวัสดีนะคะมาฝ้ายไปซื้อกับข้าวได้จ้า Steven said save the fourth one for Ron And we might need to go and check the pairs soon too. Okay, so here we've still got bits and pieces of meat here. That'll be good for stir fry. So we'll just leave that whole like that, and we'll thaw that out tomorrow probably. Okay Just put some glad wrap on it and put it in the fridge. Yeah. Okay, so what's the verdict, Mal? What are we doing? So you want me to cut it the same style as the other one again? Yeah. But you know what? We use this and that and that and that and then the side we do KFC tomorrow. Sorry, Mommy. Yes, Mia. Sorry. Uncle Michael asked if Angela Charlotte going to cook. Who? Angela Charlotte. Oh, I don't know. Mia, is Angela cooking tonight? Yeah, like that. Good. That's perfect. Yeah, the Mel mentioned KFC. She's actually going to make KFC tomorrow. So this is very good for the KFC, as this is the drumstick and the thigh for me the best part of KFC. คุณแดนบอกว่ามีดคมมากนะคะคมนะคะ คมดีเลย อันนี้คือที่รับมีดนะคะ เวลาเราจะรับมีดเราก็จะอันนี้มันจะเป็นแง่งๆแบบนี้เห็นไหมคะมันจะเป็นกากเพชรตรงนี้ค่ะกากเพชรนะคะ แล้วเราก็จะใส่ลงไปช่องตรงนี้แล้วก็ขูดอันนี้มันจะป้องกันไม่ให้เราถูกบาดมือนะคะ ก็รับอย่างนี้เลยค่ะคมดีค่ะโอเคมาเขาไปเช็คแอร์นะคะ Okay, so the pear's looking good. Let me just take it off and show you. โอเคเดี๋ยวมาร์คเอามาให้ดูนะคะแพรมาให้ดู So it's looking good. We still need to cook it more. If you look closely, you can see black specks. That's actually the specks. That's actually from the vanilla. And you can see the cinnamon stick we got down here, and that's the beautiful syrup. So looking good. โอเคอันนี้แพรคือมีจุดดำๆนั่นคือวานิลานะคะก็เดี๋ยวต้มไปอีกสักนิดนึงค่ะ Okay, so what we're going to do now is we're going to brown and pan fry the chicken.
brown the skin, pan fry it, and then take it aside and wrap it in foil, and then we'll put the rest of the stuff together. โอเค เดี๋ยว Okay. เราจะเอาเดี๋ยว explain เดี๋ยวเราจะเอาไก่ ไปทอดตรงนู้นนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเปลี่ยนกล้องไปแป๊บนึงนะคะ ขอย้ายเพราะว่าจะเอามาทำตรงนี้ โอเค Some olive oil. จะใส่น้ำมันมะกอกนะคะ We'll season the chicken with salt and pepper. แล้วก็จะปรุงไก่ด้วยเกลือและพริกไทยค่ะ พี่ทิพย์STT Story ค่ะไทยคลิปสวัสดีทุกคนนะคะโอเคใส่น้ำมันไปในกระทะแล้วนะคะ เดี๋ยวรอให้น้ำมันร้อนสักนิดนึงแล้วก็จะทำการทอดไก่ให้หนังมันเหลืองนะคะตัวเปียกบอกให้ใส่พริกไทยเยอะๆเนี่ย So you want to show your pear as well? There. People can see the pear as well, honey. Look. Yeah, good. Okay. I'm just throwing it, tapping it. Make sure it's not too soft. It's still very firm, so it still needs more cooking. In theory, you probably can put a lid on as well to let it steam a bit, but I'm happy just to do it like that. We've got plenty of time up our sleeve here. Okay, so with the chicken, we're going to cook it inside down first to get nice and brown and crisp, and then we'll drop the heat and let it cook slowly. เดี๋ยวจะทอดส่วนหนังก่อนนะคะ ค่ะพี่แพ้พริกไทยก็เป็นผักเหรอ ป้าสอนจะออนผักมักล้อขอบคุณมากจ้า สวัสดีค่ะ พี่แมวนะคะ แมวค่ะ ป้าสอนสวัสดีตัวเปียกเนาะ Now we'll put the pan on in a minute. Just before I put the pan on, I will highlight, see how we cut this part of the chicken with the drummer and the breast like that. This is something you can't buy in the shop just like that. So that's the advantage when you cut the whole chicken yourself. You can adapt and cut it how you want. โอเค So it's a good skill to have up your sleeve. มาร์คอธิบายว่านะคะ ไก่ชิ้นส่วนนั้นคือถ้าจะซื้อจากร้านนี่คือแบบไม่มีนะคะ เราจะต้องหั่นเอง เพราะฉะนั้นการหั่นไก่ก็ฝึกได้นะคะ ขอโทษด้วยนะคะเสียงดังไปนิดนึง
แคมม้าก็คงจะรู้มากกว่าแมวแหละ รู้ค่ะ เพราะว่าใช้ครัวด้วยกันก็จะรู้ว่าอะไรเก็บตรงไหนนะคะ ขอบคุณค่ะพี่บัวพอทำได้ค่ะ แต่ว่าอยากกินอะไรก็ทำนะ พี่ยมรสวัสดีค่ะ ระหว่างนี้แมวก็ล้างไปด้วยนะคะเก็บล้างไก่เริ่มเหลืองแล้วนะคะ พี่ยมรถามว่าวันนี้ทำอะไรนะคะ เป็นไก่ค่ะ แล้วก็จะมีซอสที่ทำจากเห็ด แล้วก็มีลีดแล้วก็มีมันฝรั่งค่ะเนี่ย เล็กค่ะขอโทษstrong is like เหม็นแต่ว่า strong อันนั้นมันแข็งแรง it's like milk And they put it in I used to do this. พี่หน่อยได้จ้าพี่หน่อย วันนี้พี่อ้อทำผัดไก่ใส่ถั่วแขกประชันนะ chicken My son is no look at it. I think you need a bit more you need a bit more It's kind of delayed. yeah of course I have to change the quality I just know that you can increase the quality to be more clear Oh, no. yeah okay หลบไปค่ะ
บอกสิเอาไมโลออกไป ไม่รู้ อันเดี๋ยวไก่เดี๋ยวจะเปลี่ยนมุมนะคะ ชู่มาเป็นอันนี้แทนขนาดเปลี่ยนย้ายกล้อง so do you want to have like curvy of this or just the Look at it, it's fancy, have brown. hang on Is that what you mean? no I have the cutting thing remember Yep, use the cutting ring. The dough ring. no the one that makes The round dough ring, not the back thing. oh you want to make it the two sides You could. are you there okay let me make it fancy Well, I can cut it in half and then get a ring. And just, you get 2 rings out of each. okay So no bigger no that would be the right size. No. That's too big. Huh? Is it? I don't know cut in half first and then cut in half shouldn't you cut in half first before you do that โอเค อันนี้กำลังทำการทดลองนะคะ experiment okay look not too bad yeah cut in half first no yeahจะพยายามทำให้มันฝรั่งออกมาสวยนะคะ We've got potato donuts here. We can probably make potato fritters with these. That's something we can try. Maybe tomorrow for snacks. Yeah. จะได้ออกน่ากิน And yes, Michael, we could use the battered potato rings. That would work. P. Amon said the leftover potato you can mash it and fry it with cabbage. And Okay, but I'm thinking for something fancy, you could ring the rings, have them like what they call potato scallops. Just make a batter, dip them in batter, and then cook them in the deep fryer or something. Stephen, now eat the chicken still cooking? Yes, Stephen is still cooking there. But we're going to check. It's not coming out of the bone. Okay, one doesn't get it. Actually. Is it enough? Or we can put in the oven? Okay. ไปปรึกษาดูไก่กันอยู่ค่ะ We just investigate our chicken พี่แพ้ great idea ใช่ไหมไม่มาจากไทย I'm going to turn the potatoes off now. แพรเดี๋ยวปิดไฟแล้วนะคะ ต้มที่แพรChicken Master he will cook for a little bit further I'm going to turn the potatoes off now. Let's see. แพรปิดไฟแล้วค่ะโอเค we can leave it อันนี้ก็โอเคนะ ออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้ สวยดีนะคะ Is it cooking side? Should be okay. Should be good. Should be very good. So we cook that in butter and olive oil. They'll get nice and brown. So we're almost ready to start browning and bring all this stuff together. Just wait for the chicken to finish. And then
We have to make the chocolate sauce for the pear, but we'll do that at the end. The chocolate sauce is easy. Just a block of chocolate with some cream. Just melt the chocolate and just mix it together. Easy. Oh, hang on. Sorry. What does it mean? In England, we use the leftover cook as bubble and squeak. Now, bubble and squeak is a famous English dish where I think you use sausage and potatoes, throw it together, and cook it in a pan, maybe in the oven. It's like a almost combined together like a bread dish or something. Is that right? Something like that. I've never had it, but I've heard about Okay. it. ขอโทษทีนะ Oh, คะ and cabbage as well. So cabbage, potatoes, sausages, all combined together into one thing. You just bake it in the oven. Something like that. โอเค คือมาร์คกำลังอธิบายสิ่งที่พี่อมรพูดอยู่นะคะว่าที่อังกฤษอ่ะเขาใช้leftover คือมันฝรั่งที่เหลือใช่ไหมคะ เอาไปทำ bubble and quick อันนี้แมวไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะค่ะ มาร์คก็อธิบาย แต่ก็ยังไม่รู้อยู่ดีพี่อมรอธิบายเป็นภาษาไทยหน่อย Okay, this is ready now, Mel. Okay, you want to put on the plate? No, not this. Oh, okay. เอาจานเอาไก่ออกจากกระทะแล้วนะคะ โอเคพี่แพรหลังไมค์โอเคพี่อมรบอกว่าพี่อมรจะทำวิดีโออธิบายคอนเทนต์เรื่อง Bubble and Squeak นะคะได้เลยรอชมนะ เพราะว่าน่าจะเป็นไอเดียที่ดีสำหรับคนที่มีมันฝรั่งแล้วก็ส่วนประกอบที่เหลือเนาะโอเคค่ะ Use the same pan or so use the same pan again. I think it's okay. Why not? For what? Maybe take it out because that That will give them beautiful flavour in the potatoes. no, but it will be burn. No, we don't want burn. We don't want burn bit. Okay. Hang on, put in here the oil and hang on. โอ้โหมะเขือมะเขืออะไรลูก I mean, a good chef would have 3, 4, 5 pans. I don't like that. I like to have 1 or 2 and less washing up. Less things to clean up. Okay, hang on. You going to pan over there? I will move that. Oh, I thought this thing was going. Oh, I didn't realise. Okay. Alright, so we're going to brown up the potatoes now and get them ready. โอเค เดี๋ยวจะทำการ ทำไมต้องส่งเสียงดัง We've already got some cream. What today? สิคะ Milo Yep today at 9 Oh, wait for that. Don't push. What? Right, what are we doing? potato butter โอเค เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะทำทอดมันฝรั่ง Okay, so the butter we want to season well. The potatoes, sorry. We want to season well. I'm thinking about the butter going. Butter, we don't need a season. Potato, yes, we need a season. โอเค เดี๋ยวเรา We season it as we cook it. Okay, that's all. เดี๋ยวเราจะต้องปรุงรสมันฝรั่งด้วยนะคะ อะไรลูก So we do in a mix of olive oil and butter, or just butter? just the butter Just butter? not No, too we high say yet. olive oil and butter.
Okay. A mix of the two is good. That's enough. Mommy literally looks like that one. แต่ป้าเพชรบอกว่าหนูหน้าเหมือนไมโล Classical French cooking has plenty of butter. มาร์คบอกว่าเวลาอาหารฝรั่งเศสนะคะ จะใช้เนยเยอะๆ วันนี้แดด And when the butter is bubbling, that's, you know, when it's ready for the start. เป็นคาเฟ่ข้าวมันมีบัตเตอร์ อืม เยอะ มันมีอะไรนะ ๆบัตเตอร์ มีบัตเตอร์เยอะไม่ต้องตะโกนพูดอย่างนี้ได้ยิน บัตเตอร์ โอ้ยหูจะแต You ก don't have to yell me out. หูมามีจะแตก เอาเล่นข้างนอกไปแต่ดิมันจะเตะไมโลแล้ว มีอาตดอะ Mommy you know how to say that เพราะว่าหนูมาบอกไงมันมีก็เลยต้อง แม่พูดมั่วไม่เป็นแม่ตด Spot, okay. Okay. Don't need to translate that one to English. I know what's going on. Bad smell. Mommy got it Okay, so you got plenty of butter here, beautiful. We need to season it. Plenty of seasoning. Bit of pepper as well. Bit more salt. Okay. And these fancy chefs, what they do is, as it cooks, they do this. That idea is you also cook the top at the same time as well. Get the You want boiling. bigger spoon Huh? You want bigger spoon No, it's all good. โอเค มาร์คบอกว่าแฟนซีเชฟนะคะ จะต้องทำแบบนั้น มาร์คจะเป็นแฟนซีเชฟ ไม่รู้ Okay, so we let that cook away. You don't want sticking to your pans every now and then, just move it around gently. หอมดีค่ะพี่น้องอมรเนยหอมพี่อ้อรีบไปจัดคลิปมานะคะ We not put all right because Yeah, no. I'm going to drain that and put... And squeeze it. I'll maybe show people โอเค if you want to. ขอย้ายมาตรงนี้นะคะ โอเคค่ะเย็บ Okay, อันนี้ so จะเอาเห็ดออกจากน้ำที่แช่ไว้ เพราะว่ามันเป็นเห็ดแห้งนะคะ พี่ทิพย์สวัสดีรอบวงนะคะ And then we'll cut these up into... ต้องระวังนู่นด้วยนะคะ เพราะว่ากลัวว่ามันจะไหม้ Yes เนี่ย Does anyone like a day one fact about me? Yes ทุกคนอยากรู้ Daily Fun Fact ของเมียไหมคะ Okay. So when you eat the remote, and you like inhale it, it tastes like plastic. โอเคเมียบอกว่าเวลาเรากินรีโมทนะคะ แล้วก็ดมมันเข้าไปมันจะรสชาติเหมือนพลาสติก Do you use the new pan? Well, you can use that Okay. way. Do a Is fresh it one. done? Okay. Mia, can you stop being annoying? Maybe you can use it. Stick it in a little bit. Doesn't want to, we can use some of that.
Not finished. You think the potato is done? It's getting burned now, the pan. Okay. I think we take it out, honey. Otherwise it will be brown, burn. You see the No. Still want to be a brownish in there. Yeah, it's getting a bit. The butter is brown. It's getting a bit. Okay. So what we'll do is, can you get a bit of paper towel there? can you turn the thing off first to stop the heat because you don't need it. I'm not using. The heat. Okay. There's our potatoes. And we'll clean the pan again, and then we'll finish off. Maybe we should. So you want to make your chocolate sauce? I'll make your chocolate sauce while Mal's putting the stuff together. Okay. Put what stuff together? When you're That's putting the all this bowl. stuff together, That's the bowl. like on the plate. Yeah, that's the bowl. Use the bowl. Okay, so I'm going to wipe this pan down. We'll start again. One more towel. I'm just going to rinse this in water and then wipe it again. I don't use the pan. Yeah. You do. I think you don't need the oil, otherwise it's burn. Not sure. It'll start with the butter. Okay. Now we're going to start fresh again, and now we're going to do this stuff, and we're going to put the mushrooms in, and we're going to make a cream sauce. With some cream. And some butter, and a bit of white wine as well. So when we cook this, we'll add a little bit of white wine. Lucky we got a little bit of white wine left from when Michael come over and we had a lunch together yesterday. We got a little bit of white wine left. วันนี้พี่นัทกินอะไรจ๊ะทุกคนถามนะคะ เดี๋ยวใส่ไวน์ขาวด้วยนะคะ What we cook for Milo dinner? Minced turkey. Meant to be minced turkey. We can still give him chicken because it's already there. Yeah, you can. Yeah. Mia, can you give Milo dinner? Oh yeah, just give him that one. Yeah, all good. Alright, so I'm just going to bit of olive oil, bit of butter, เสียงดัง and what we'll do is we'll get the put the heat up a bit. Oh, that's better. Okay, so what we're going to do now is we're going to just gently put in the leek, and we'll be cooking this in a little stock later as well. Auntie Lauren, hello. I
Auntie Lauren says yes. Yep. Okay. That's Hello, later. Elaine. That's This later. one will go later because it's very thin, different thickness. Okay. I think you cut it too thick. I think it's good. Perfect. Just me. You asked me it's too thick. So Mel thinks I cut it too thick. I think it's perfect. Okay. Okay. Can people vote if the leek is too thick or it's good? Yes, hello, Auntie Lauren. Thank you for watching. Today we're cooking chicken with leek and potatoes and mushroom. Be careful, Milo. Milo, come here. Beautiful. Oh. You didn't see me there. I just tried. I took a little piece of the potato there. I just had a taste it. Very good. Just potato is good already. Okay, so you can see what's happening here is we've got caramelization happening now. Now it's probably a good time to put some white wine in with it. Oh, you're going to have some liquid in there. Yeah, Okay. just getting it started. Okay, Auntie Lauren, you can come to the house in maybe 20 minutes What's happening in the house? for dinner. Oh, Auntie Lauren asked what time. yeah. Are you in town, are you, Lorraine? Are you still in Cairns? You're in lockdown. Auntie Lauren said leek is a bit too thick. Sorry, Mark. Haha. Okay, alright. Thanks, Auntie Lorraine, for helping me out there. Mark ใส่ไวน์นะคะ Probably enough. That gives me a little sneaky glass to have with my dinner. โอเค มาร์คบอกว่าเดี๋ยวเอาไว้นิดนึงเอาไว้ดื่มตอนดินเนอร์ พี่ปูวันนี้พี่ปูยุ่งไหมพี่ปูสวัสดีค่ะ ปูปันกินกับปูนะคะ Okay, so what else have we got? Okay, so we've put the mushrooms in with it now. And we'll get some, put some chicken stock. we have to Put taste a little bit of mushroom. just a bit that's enough first for now. And we've got some good flavours happening in there, you can see. Do you increase the heat? Milo, you block And the cream we add in later. If you add it in too early, it'll just evaporate. So Okay. that goes near the end. We still need to get some good flavours happening here. เดี๋ยวครีมเดี๋ยวเราใส่ทีหลังนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใส่เร็วเกินไปเนี่ยมันจะแยกตัว Okay, that's salty huh no not salty at all. no but I mean you We'll have get to some taste flavours it in. And we get some good sweetness from the white wine. And as we cook it, we'll adapt and add salt as needed. Chicken stock should be coming in here, so we will add. I would like to add a bit of water in chicken maybe stock. put salt or that powder Yeah, so we will put some chicken stock. Unfortunately, we don't have fresh chicken stock today. I Sometimes have this made. happens. I have made but we did not take it out Yeah, so I'm just put it some. We can use powdered salt. Chicken stock. we Yeah. can use just salt Okay, that's enough. And we'll add a bit of water to that. อือฮึใช่วันนี้บ้านพี่ปูมีน้ำพริกแมงดาแต่แมวไม่ชอบกินแมงดาแมวว่ามันเหม็น So all we're doing here is just building up the flavors. And are we on a time constraint here, or is it okay? we 1 hour 19 minutes Are we doing 2 hours or 1.5 hours? 1.5 hours Okay, good. whenever we That's finish fine. Okay. Now our leeks are too thick. I think it's looking very good here. I'm going to turn them on the side. And they're probably going to move around like wheels here. That's all right. And all the bits and pieces, they're all good. So what's going to happen here is when we add the cream, it's going to be a beautiful, rich mushroom full of flavour sauce. And that will go beautifully with our
chicken and fondant potatoes. Can I have a taste? Yeah. The Mao is it's still cooking away, but you should get an idea of the flavours here. You want caramelization on your leeks, that's good. เดี๋ยวขอ QC tasting ก่อน Probably need salt. Oh no, we've got the chicken stock powder added, it's all good. You need a bit. Maybe let's wait until Yeah, cream wait come till we get the in. cream in and then we'll do the final adjustment for the flavour. Because right now I can taste a little bit sour from the wine. Yeah, we still need more simmering. Another 5 minutes. But just thinking if we need more the mushroom flavor. No, wait, it's enough. I'll just take a little bit. I think. Okay. And that's going to get a beautiful, very light caramel colour when we add the cream to it. It's going to be an amazing colour as well. ต้อง QC ค่ะพี่บัว QC ไม่งั้นมันจะไม่ได้รสกลมกล่อม so my friend said I have to do quality check test every week Food? my friend saidพี่แพร said I have to do quality test check every week I will stay there yet. I'll take that bit out and I'll do a check, make sure it tastes good. Milo dinner Milo where are you Okay, now Mal, I'm just going to throw in the spring onions now. okay I put the spring onions in now. oh it's a bit hot Milo dinner มันยังฮอตอยู่เดี๋ยวร้อน So we're not far away. I've taken the lid off the pears and they're looking amazing, they're smelling amazing. That beautiful, rich syrup, full flavour, it's amazing. He doesn't want it. So we're not far off. I will say, let's do a check. I think we need a cream now. โอเคใส่ครีมลงไปแล้วนะคะ Okay. on the side wipe it กินซะงั้น ใช่พี่แพรต้องมาเจอด่านสุดท้าย Okay, obviously we've got to stir this in. Give a bit of time to come together. I think we need a bit more, you need more water a bit more cream no cream more water and a bit more water as well. because you're supposed to put chicken stock but you choose Yeah. chicken powder so you need more sauce Okay, that's looking good. a bit more cream because you want cream to have like not too dry you know Yeah. I'm just going to pump it up a bit there now. you want to put more cream let me taste I will put more cream, but not yet. Just want this to thicken up a bit. need more cream for sure Okay. and chicken stock I mean you can put salt basically There you go. Right, so we're not far off. So just to recap, we've done our pears, the potion of beautiful sugar spice syrup with dessert wine, cinnamon, vanilla, all the good stuff. So we need to make the chocolate sauce at the end to go with it. And we've got our potato fondants, fancy brown ones, just don't mind that one. That's ready to go. We've got the chicken that's ready to go. And now we've got our beautiful sauce. We're going to put this on top, got to mix that through. can you set the table please This is going to be full of flavour. You've got lots of flavours here. You've got mushroom, dried mushroom that's been dehydrated. You've got chicken stock, you've got cream, you've got white wine, you've got amazing flavours. You've got your leeks caramelised, and you've got your spring onion in there. Beautiful. Now it's coming together, you can see. Looking beautiful, beautiful colour.
That's the color you want. So it's beautiful with the chicken. Much better. Good. Okay, getting done. Oh, a bit of pepper as well. Let's get a bit of pepper happening. We've already got salt from the chicken stock and stuff, so you don't need that. You can see it's coming together now. I think it's ready. It's ready to go. Done. Just turn it off. Keep cooking. You'll go too thick. Then you have to add more. This is ready to go. So Mal, you should start putting stuff together. And while you're doing that, I will show how to make the chocolate sauce. So we got the. Can you move it here? Well, I'll just quickly show you how to make the chocolate sauce, and then we'll go back to Mal, who's putting everything together. Beautiful. Okay, so what we need is we need a saucepan with boiling water, a bowl. We put the chocolate in the bowl, melt it down, add the cream, stir it up, and that's your chocolate sauce. Very easy. So this one's ready to go. Just get the saucepan. Yeah, you set the table. That's the one we need. We need a wash. Oopsie daisy. Okay, so just get the boiling water happening. Putting together. I'll get this stuff. Oh, but Yes. Okay, so we're going to move the camera, and while we wait for this to boil, and then we'll switch back again. Okay. okay.ฮัลโหลกลับมามุมนี้ค่ะ จะจัดจานจะเอาแบบให้สุดความสามารถนะคะ อย่าว่ากันนะคะ จะเอาแบบความสามารถที่มี spoon. 10 grams of chocolate and 75 grams of fresh water. Okay.ได้ไหมแบบในรูปพอได้เนาะ Is that look okay? คือที่บ้าน3 จานนี่จะสีไม่เหมือนกันเลยนะ เห็นไหมคะ ได้แล้วนะ1 จาน พอใช้ได้นะคะ เหมือนที่ให้ดูในรูปไหมว่ามันจะเละ โอเค เดี๋ยววางไว้ก่อน Put a bit of parsley on top. Oh, that's all good. I think that's good. Yeah, looking very good. What are you listening here, man? What are you listening? What do you mean?
something. Looking very good here. If you want to add some extra colour, you can get some fresh green herbs and just throw it on top. Parsley or tarragon or something like that. In fact, we do have some parsley, I think, do we? Do we need parsley? For No, this? we don't. Okay, we We won't have put- parsley. We have parsley. We can put a little bit on top just to demo. And I can now show you melting the chocolate. You want to change? โอเค เดี๋ยวไปดูมาร์กแป๊บนึงนะคะ Here we are melting chocolate. What you call bang mali? Yep. So we've got the chocolate here. โอ้ย Just cooking dark cooking chocolate. It's most importantly use dark, don't use milk. Very important, yep. So all we're doing here is melting, slowly, gently melting the dark chocolate over boiling water, yeah. And then once that's melted, we take it off and we just add some cream and just whip it in. That's it, that's your chocolate sauce. It's very easy. I can see it's starting to melt already. Yep, looking good. So you can see it's melting here on the side there. Yeah, that's probably a better view. Yeah, that's my beer over there. I need to, when I finish that, I'll finish my beer. A bit thirsty. All good. So we're almost done, you can see, and that's our pear, beautifully poached pears there. Perfect, ready to go. Yeah, looking forward to that. Awesome. And it's nice and light, not too heavy. And you're using fruit substitution. So remember, when you're buying your fruits, go to your local fruit and veg shop and support your local people, local farmers, yeah? Okay, so we're not far off now. Not far off, we've got the big chunks here. Gently. And the pan is hot too, so remember, when you have a towel or something when you grab the pot, otherwise, when you grab the bowl, otherwise you will burn your fingers. Then you put cream in there? Yeah, I'll put cream, but not here. I'll take it off and then add the cream to it. That comes from past experience. That comes from experience, by the way, touching the hot bowl. I've done that many times in the past. Okay, not far off. So I will now give this to Mel, or just leave there, you can see. So พี่อ้อแนะนำว่าแมวต้องใช้จานสีเข้มๆใส่อาหารจึงดึงดูดน้ำหมออันนี้เห็นด้วยค่ะพี่อ้อแมวกำลังจะไปดูจาน okay, ให that's ม่ ready to นะคะ go. So we just add some cream now. จะเอาจานหลายๆแบบมาไว้สำหรับตกแต่งครีมจะเอาจานมาหลายๆแบบสำหรับตกแต่งเวลาเสิร์ฟอะนะคะพอดีอันนี้ So ซื้อ it's มา roughly, the ratio is roughly 3/4. So in terms of just gently, just add a bit of cream, stir, add a bit of cream, and then see how you go. ป้าแขกใช่ค่ะ Or thin, up to you. อันนี้กำลังละลายช็อกโกแลตค่ะ แล้วก็จะใส่ Personally, I use the prefer to use a towel because those big gloves are very clumsy. Okay. So you can see here, all I'm doing is just mixing it in. It's a bit thick for my liking, so I'm going to add a bit more cream.
Okay. And because it's dark chocolate, you don't lose that beautiful brown colour. It's still there. Okay, that's looking better. ใช่พรุ่งนี้แมวจะไปสอยจานใหม่ค่ะ พี่ๆเอาไว้ตกแต่งเอาไว้แบบหลายๆสีทั้งขาวทั้งดำเพราะว่ามันจะได้ตัดกับสีอาหารเนาะเห็นด้วยค่ะว่าจานสีขาวเนี่ยมันถ้าใส่แล้วมันจะสีแบบ If you want it extra runny, you can probably add a bit of milk to it as well. Personally, I think it's still a bit too thick. yeah we don't see So it's still a bit thick. I like it a bit more runnier. Maybe you add a bit of milk. Maybe a bit more cream and see how we go. มาร์กบอกว่าเขาชอบที่จะให้มันเป็นไหลเขาเรียกอะไรนะข้นน้อยเหลวกว่านะคะเหลวขึ้น อันนี้มันหนาไปนิดนึง That's getting better. โอเคค่ะไปปล่อยนักโทษค่ะ Okay, and Mal, maybe you want to plate up one pear dish. Okay. I'm going to add a little bit of full cream milk just to make it a little bit runnier. Mal, can you get the full cream milk for me? This should cool down, so I can just use my hand now. Very good. Yeah, we can still see you. It's important to not get water in here, otherwise it'll just tease up the chocolate. Okay, so it's looking good. Bit more. Bit more and I think we're ready to go. Yeah. ขอย้ายมาตรงนี้ เห็นไหม เห็นไหมคะ Hey, you want to Here. look at the picture? You have to Okay, it's looking good. should it be thin because No. you can spread it how is it on the food oh you have to put the chocolate Put more. hang on spoon Yeah, I think we should put. ในรูปเขาใส่นี้ก่อนนะ จะเยอะไปไหมเนี่ย Now you can adjust it as you want. So if you want thinner, that's fine. How That's is looking that good. That's looking very good, ma'am. With a bit of icing sugar on top. Where is the icing sugar เป็นไงข้างเป็นไงบ้าง For people that know me, they know I love my icing sugar on dessert. It makes it look extra pretty, if you ask me. Makes a difference. See? Beautiful. Makes a difference here. You could even put a little bit of cinnamon powder on top as well. Yep, This is looking enough? good. Yep, that's it. Beautiful. Beautiful. พอใช้ได้ไหมคะ พอใช้ได้เนอะเหมือนในรูป อันนี้ก็เป็น2 จาน 3 จาน จานคนละแบบ Okay, we should give Mia one of these that you can eat now. Okay I have to take a photo get me this one Okay, Mia, you can start eating now. โอเคค่ะ ทุกคนคะเสร็จแล้วค่ะ so ขอปิดการประชุม ถ้าเอาปอมเดอแต่วางทับไขว้กันใช่ไหมพี่แพรเดี๋ยวจะลองดูนะก่อนถ่ายรูป โอเค
Thank you everyone for watching ขอบคุณทุกคนมากเลยค่ะ ที่ติดตามชมนะคะ เมนูของเราคือเสร็จแล้วแพรแล้วก็ไก่ เดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูนะ Yeah, thank you everybody. Khop Kun Club. Thank you everybody for cooking with Triple M. Enjoyed this, very good. Thank you. I Okay. hope you enjoyed it just as much as we did. Don't forget to press like for us and if you not subscribe yet please do อย่าลืมกดไลค์นะคะ แล้วก็กดติดตามถ้าเกิดใครยังไม่ได้ติดตามพี่นาขอบคุณค่ะนะคะ แล้วก็จานไหนนะสวยสุด จานดำจานดำใช่ไหมที่มีความดำโอเคค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปจากจานดำเรียกแขกนะคะ so see you guys next Saturday at 6 p.m. Australian time and 2 p.m. Thailand time เจอกันบ่าย2 โมงเมืองไทย6 โมงเย็นออสเตรเลียนะคะ thank you very much bye Khop Kun Club. Thank you everybody. Cheers.